sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at ka, noan ka karing sablang babayi at noan niya pa naman, ing bunga ning atyan mo ing Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, si panalaman kayong makasalanan, ngini at king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jada, ligay ba't king kamumulan, ngini kapilan man manggaman king alangangga. Amen. King sugat ning gamat ng kaili, sa samban kepo o kalugod-lugod o Isus ko, ing malasugat ning gamat mong kaili, at pasalamat ko kaya ka uling tinggap me, uling ning lugod mo kako. Alang-alang king dayang bibo mo uli na, pagkamalan mo kong metong amalablab a kapalsintan, at ipatawad mo ing sablang kapanalangsangan ko kaya ka, king sawil kong dapat. Ipami at kabanwa, may sampanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ingka ka na may kingaldoldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami disala may kaya ka. Ang timpa mamatawad may karim may kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isawag ng tukso, nunay kapos mo kami sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at kaya ka, noan ka karing sablang babayi at noan niya pa naman, ing bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, si panalaman kayong makasalanan, ngayon at po king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jara, ligay ba't king kamumulan, ngayon manggaman king alangangga. Amen. King sugat ning gamat ng wanan. Sa samban kepo o Isus ko, ing kakamal-kamalan asugat ning gamat mong wanan. Pasalamat ko kaya ka uling pibatami, uli ning sintamo, at paglunusan ko naman, ing sakit apiyako ning malugod mong indu, uli niting sugat mo. Patawaran mo ko ginuko, at pagkala mo po kako, ing grasyang mibili ko, king ngaldoning pamanukom, king gamat mong wanan, kaya beding pinili mo. Ipami at kabanwa, misamban ning lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ning loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ingka ka na may kingaldoldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami disala may kaya ka. Ang timpa mamatawad may karim may kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isawag ng tukso, nunay kapos mo kami sablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, ing Ginoo at kaya ka, noan ka karing sablang babayi at noan niya pa naman, ning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, si panalaman kayong makasalanan, ngayon po king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jara, ligay ba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alangangga. Amen. King sugat ning katalindiki nga ng Yesus. Sa sambanda ka, kalugod-lugod, asugat ning katalindiki nga ng Yesus. O ninong malyaring me kabang panawon, kaniyang banala santungan, kaniyang kakamal-kamalan na puso, anul na makasawot painawa, ding sablang may pili. Alang-alang king mayulagang daya, at danom asinibol kaniyang katalindikingan, ami buklat king tandos ning sintamo, at pawuli ning malaying sundang, amenagos, may naglus king puso ng Maria, pagkala mo kako ginuko, ing patawad king sablang kasalanan ko, ating pamagparati king kasayuan kaya ka, king kabaning biyako. Ipami at kabanwa, may sambaning lagyo mo. Datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ng loob mo, kaya tisulip ang tibanwa. Ingka ka na may kingaldoldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami disala may kaya ka. Ang timpa mamatawad may karim may kasala kaya kami. Kaya mo kaya pa isawal kin tukso, nunay kapos mo kami kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mipno kaking grasya, yung Ginoo tsuketa, noon ka karing sablang babayi, at noon niya pa naman, ning bunga ning atyan mong Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, si panalaman kayong makasalanan, ngayon po king oras sing kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, king anak at king banalay espiritu. Antimoy sa jara, ligay ba't king kamumulan, ngayon kapilan man manggamang king alangangga. Amen. Ding dapat kapaglarinan, uli ning kasalanan ko, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kasalanan ning mabilog ayato, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kasalanan ding pengari ko, kapatad at kakaluguran, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kapaliwasan, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kamua at pamagtaniman, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kapalmuran, Pakalulo Ginoo, pakalulo. uli ning kailan pamangilin at kagalangan karingaldo Domingo at fiesta. Pakalulo Ginoo, pakalulo.
Uli ning kapanakawan ang pong dapat ay matulid. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kanawangan ng pong eskandalo. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kainan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyapat, kasalanan, at pamakundangan karimparang tao. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santa Iglesia. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanapad king pamagkolasyon. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan ding miyasawa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kabandayan ding pengari. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning era pamanupad ding anak king tungkolda. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning pamanyalansang king Santo Papa. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kalapastanganan na mararapat karing obispos, saserdotes, religyosos at birhenes sa makadawon king Dios. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kapalmuran ang mararapat karing kaya kang larawan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning kaya lang galang karing pesamban. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning marwa ka pamangamit karing sakramentos. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning dewakan ding kasulatan amalmura king Dios. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ning makapaglabot akalalangan adaraptanda rimyaliwang sektas asasalansang king relihiyon katolika. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring banal lawurong sulong alub. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring makasalanan ami sa sakwil king grasya. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring pakakalulong maghingalub. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Uli ring sablang daralan kasakitan. Pakalulu Ginoo, pakalulu. Ingaslag ning divinong matamo, esa na mikawang kako kapilanman. Itani kalami king pasbol ning tabernakulo, ining salawayan kong puso. Daptan mo sapo, ing panamdamana, ing makaluko ng api, ning malasinta. At king pamangilala na king kayala ng pasalamat, apong king pakapananang sangan at daraptana, malasoy king sindak. Tumangis siya king duwangdaya, at niyayang maghimate king sentamo, Yanasa. Tauling panalangin. O Ginoo kong Diyos, mayupayang igpa. Uyab na po ning matating pakamal mo, karing kaya kang lelangan. Pepa balme, kaya kami, ing ginuming Kristo, bang maging sulune ning diye. Ing kayang penaral, migdalang kasalpantayanan kaya kami, payinturo king kaya kang ligaya. Ginoo kong Diyos, sa upanyo pong tuntun, king dalan ang makapagkalampi, at lungop king pasbul na makipot. Ipagkala mo po kako, ing malmong bendisyon, bakong ngaligtasan ning dewa kaning yato, at daptan itang makauli ka na ako, at para kong tao, king kayarian mo, at puryandak at parangalan kapilanman. Kanita, maging marapat na ako mang manyawag, king kapagnasan ko kaniting kinaryo. Pamigunam, ing larawan ng apong mamakalolo, yapin ing larawan ng Yesus ang makaburol, ing santo entierro. Ing makaburol ay Yesus, ay manatiling mete, nune sinubli ang mebye. Ing panalangin tamo, esa na mapupos king pangamate ng Yesus, nune miras king pamanalakad ng pasibayo, ibat karing mete ning resurrection. Ing lungkot ning tao, ay esa na mapupos king pamagmalon, nune kalupa ng Mariang Induna at Maria Magdalena at ding apostol, mapupos king tula, ay ang mapupos king kamatayan, nune painturo ya king ligaya banwa, makirake king resurrection ning Ginoo. Talakad tama po. O Diyos kong malam, ikaing tatalan, king kekeng kabiyayan, ampong kapalaran, apo kong mamakalulu, pakiramdaman mo ko, kekang pakalulu, ibiyay
ako. Kakupod at angka, ulwan ming kaladwa, king dakal ng sala, kita kumayapya, paktulapan kong mienwan, lalamong kayampunan, emo ko pabustan, o Diyos kong malam. Kilagyuning igpa, puaning anak, ang puaning banal na Espiritu. Amen. Maya pagkat panapan po. Salamat po, Apo.
Makatipon tamo pong ngeni, kinlagyan ng iba, ang paninganak, ang paning banal, espiritu. Hing ginumantabe kay kayo. Kaluguran kong kapatad, iti puing tauling biyernis. Anong nukarin, ikatamongan, mikitikit tamo keni, bangampanan, ingdalan, ning krus. Pero ay napuburing sa biyaniti, kay batnaniti, nakatamo, makyabe, king biyening ginutamong Jesucristo. Iti paganakaya at masala, ampong matingkad a pawaga, king sana abayan tayong Ginoo. Emo king kayang kasakitan, kamatayan, nunemigit king sabla, king tanggapan tamo naman, ing pamanyubling mi, ing biye alananga. Bata mong ining maging karapat-dapat, magmasusi, at gampanan, iting dala ning krus, manigaputa mo king lugod, at pakalolo ning Ginoo. Magkumpisal ko, kaya kayo kapatad, ulimi kasala kong pina, king isip, amano, dapat, mayayaniwang kakulangan. Ulinitang manigapuko pang Santa Maria Kapilan Mambirhen, karing sa blang angeles sa pagsanto, at kaya kayo kapatad, langin niyo po kin Diyos sa ginutamo. In Diyos sa mayupayan tutu, pakalulwa na katamo, king pangapatawad na rin kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alananga. Manalangin tamo. Mapamakalulon Diyos ipa, hantabayanan kay ngening kabanal-banalan mong anak, king dala ning Kalbaryo, king maragula kabakumbaban, at yayain ko pakekayang kasakitan, lasa, pati na mal ng daya, maging bayad na saning maragul kong kasalanan, at pekabayad ning utang na keka, ing maldang kaladwa king purgatorio, pagnasan kong numabang king indulhensyas, apagkalam ning Santo Papa, karing darapat kaniting banal adapat, at ika po, hinduning lungkot at kasakitan, tapok mo sa kening puso ko, ing kapanamdaman king lugod mong minantabe, king kakamal-kamalan mong anak, keting kapait-paitan adalan. Untata na pong ngeni, king mumunang istasyon. Ing mumunang istasyon, ing atol king kamatayan ng Jesus, sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurian. Ulining malamong Santa Cruz, sinatbus me ingyato. Pamibule. Keting mumunang istasyon, gunaman mo, bininyagan, king detang taksilaw Diyos, kay batdeng bitbat, king maragula siyang ilaning ginuta mo, delare king harap ng Pilato, at iting tampalasa na hukom, inatula ng mati, ing miglalang king biye. Panalangin, Ginukong Yesus, ampat mong biriyan mo, ing miyatulan kang kamatayan, huli ding kasalanan ko. Ipaniga po ko keka, king ipatawad mo sa po, ing sablang kasalanan ko, at king aldoning pamanukom, iligtas mo ko, ketang dusang alang kapupusan, yanasa. Ginukong Diyos, ni kasala ko po, sisisi kong mataktak, king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan ni king aldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni,
Ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi kay ka. Anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kay kami. Emo kay si paintur kin tukso no ikabus mo kami king sablang marok. Amen. Ing kaduwang estasyon, ing pamamusa ng krus ning Ginoong Hesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupuryan. Uli ning malasanta kurus mo'y nagbusmeing yato. Pamibuli. Keting kaduang istasyon, gunaman mo, bininyagan. Detang tampalasa na o Diyos, pepa pusande king pago ng ning ginuta mo, itang mabayat a krus, apipakwan dakiya. Panalangin, Ginukong Jesus, ampat piya kumeng pisanan, king maragul atula, ing krus ning kakong kasalanan, ipaniga puke ka, king pagkalaman mo ko sang kapibabatan alub, king pamagdala king krus ning kasakitan ko, kabaning biyeko, uli ning sinta mo, yanasa. Ginukong Diyos, ni kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwa mi sambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayaryan mo, mi pamintuan ning lub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan ni king Aldoldo, biya mo kay kami king Aldongeni, ampon ipatawad mo kay kami ding sala mi kay ka, anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kay kami. Mga imke pa isaul king tukso, nung ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Ing katlong estasyon, ing mumunang pangasubsob ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupuryan. Uli ning malamong Santa Cruz, sinatbus mo ing yato. Pamibuli. Keting katlong istasyon, gunaman mo, bininyagan, king ing ginuta mo, mi subsubya king gabun, king pangadala na king krus, uli ning beyata na. Panalangin, Ginukong Jesus, ngening may sakab kang mangay na at mayalang sikanan, tupad king katungkulan ko, panigapu ko keka, king italakad mo ko sapu, at pasiknangan king malagrasya, baking asundong dalan ing kakong krus, king pamanupad ko, king malmong kaburyan, angga king kamatayan ko, yanasa. Ginukong Diyos, ni kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwa mi sambanyeng lagyo mo, datang ke kaming kayaryan mo, mi pamintuan ning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldoldo, ipiyam kaya kami king Aldongeni, ampuan ipatawad mo kaya kami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi ka rin mi kasala kaya kami, mga imke pa isaul king tukso, ikabos mo kami sablang marok. Amen.
Ing kapat ay estasyon, ing pamisalubong di Jesus, ilaning malainduna. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurihan. Uli ning malmong Santa Cruz, itapos mo ingyato. Pamibule, keting kapatay stasyon, gunaman mo, bininyagan. Kinging ginuta mo, kimpa maglakad mamusan Cruz, asa lubong ni ing malayinduna. At kimpa milawayan da, may namdam lang mismong sakit, din pusura. Panalangin. Ginukong Yesus, emo po, kaya ka nune pati nakang indo mo. Meging sangkan na nuning kasakitan nyo. King kapaitan ng biya ko, ibabal mo sapo kako, ing manakit kang indo mo, bangking mal ng arapan, miatdanan kong sikanan, at ika po indo ko, malumbe, patawaran mo ko, at eka kakawani, kako kapilan man, yanasa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong mataktak yung puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanying lagyu mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ing lup mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi kingaldoldo, ibiya mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang pong ipatawad mo kaya kami, ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karin mi kasala kaya kami. E mo kaya pa isaul kintokso, nunay kapos mo kami, kisablang marok. Amen. Ing kalimang estasyon, isimon Sireneo, sinopane i Jesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurihan. Ulining malmong Santa Cruz, inatbos mo ingyato. Pamibule, kating kalibang estasyon, gunaman mo bininyagan, kingding masangil au Diyos, pepasaop de Jesus, kang Simon Sireneo, king pa magdala king krus, uli ning takot dang Mateya, king bayat ning krus. Panalangin. Ginukong Jesus, ipanigapo ko keka, king ilugod mo sa ko, ing maging Sireneo mo ko. Sumaup king pangakabos ding tao, ako ing Sireneo ding malungkot, pakakadulo at magkakasakit. Pakayanan ko ing kalukanda, at ika naman sapo ing kaya kaming Sireneo, baking manatili king kasayuan keka, kabaning biyemi, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanying lagyu mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lup mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king Aldo, ibiye mo kaya kami king Aldo ngeni. Ampon ipatawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Emo kaya ipaisawal king tukso, nunay kabos mo kami king sablang marok.
Ing kanam a estasyon, ing pamamulis ng Veronica, king lupa ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurian. Uli ning malmong Santa Cruz, inapos mo ingyato. Pamibuli, keting ka na may estasyon, gunaman mo bininyagan. King Veronica, panakit na kang Jesus, mamusan Cruz, pakang king pagal na, may nga alipugpog, pawas at lura, ing mal ng lupa, at king mong lunos na, leakone ing bubong na, at pinulis king lupa ng Jesus. Panalangin, Ginukong Jesus, ipanagapukok keka, king ilimbag me sa aking puso ko, itang mal alarawan, alikwan mo king bubong ng Veronica, at pinulis na king malmong lupa. Banong mi parating impamigagan na kako, kisablang kasakitan, apoy bata mo, king uli ko. Miyagyag ko naman sang mibata king uli mo, yanasa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong mataktak yung puso ko, pakalulwan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, naatangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lup mo, keti sulip, antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldo, ibiya mo kaya kami kingal dongeni. Apong ipatawad mo kaya kami ting sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. E mo kaya paisaul kin tokso, nunay kapos mo kami sa blang marok. Amen. Ing kapitong estasyon, ing kadwang pangasubsub ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupurian. Uli ning malmon Santa Cruz, sinatbos mo ingyato. Pamibule, keting kapitong estasyon, gunaman mo bininyagan, king keti king pasbol ning hudikarya, mi subsubyang kadwa ing ginuta mo king gabon, huling tutuneng mangay na at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin, Ginukong Jesus, ipaniga po ko keka, king agyamang misakab kong maralas, king dalan at tutuntunan ko, emo sa po pain borisan, at emo ko paboren makaragsa, pibatan mo ko at pakaluluan, pasiknangan mo ko at saupan, bakong tuki keka, siping ning kekang krus, yanasa. Ginukong Diyos, mikasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, natangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lup mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, biye mo kaya kami, king aldongeni, ampong ipatawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ko, anting pamamatawad mi, karemi kakasala kaya kami, mga mo kaya paisaul kintokso, nunay kabos mo kami, kisablang marok. Amen. Kasalanan,
Ing kawalong estasyon, ing pamakisabi ng Jesus, karing babae ning Jerusalem. Sasambanda ka po Kristo, at layon poporian. Ulining malmong Santa Cruz, sinatbus may niyato. Paami bule, keting kawalong estasyon, gunaman mo bininyagan. Kinging ginuta mo, pematulano detang babaeng tatangis, king lasa na at nga nakarela. Babaeng anak ning Jerusalem, eyo ko tatangisan ing kamatayan ko. Nune ing tangisan nyo, ing kasalanan nyo, at ing karinganak nyo. Panalangin, Ginukong Jesus, aking busal nitang pasabing kasakitan mo, penaralan mo deting babaeng magsalbat king lasa mo. Ibiye mo sapo ka ko ing luwaning matakta ka pa manisi king kasalanan ko, bayang luminis ing kaladwa ko, banketa, nung malinis ne, numabang ya king alananggang tula, iyanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, tatangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ning loob mo, keti sulip antibanwa. Ingka kanan mi, king aldoldo, ibiye mo kaya kami, king aldongeni. Ampon ipatawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi, karing mi kasala kaya kami. Mangaya mo kaya pa isawol, king tukso, nunay kabus mo kami, king sablang marok. Amen. Ing kasyama estasyon, ing katlong pangasubsob ng Jesus, sasambanda ka po Kristo at layon poporian. Uli na ning malmong Santa Cruz, sinatbos mo inyato. Pamibule, keting kasya may istasyon, gunaman mo bininyagan, king keti king katlong pangasubsob ning ginuta mo king gabon, king pamagkapilit ng bisang talakat, naarapat uli na ning bayat nga ning krus at misubsubyang pepasibay. Panalangin, Ginukong Yesus, ipaniga po ko keka, nung malyari sa po, iligtas mo ko king maragulaligalig at kasakitan. Dapat nung yung babye mo po kako ing nanumang kasakitan, huling yang mga intulit kindakal kong kasalanan, sopan mo ko po king malmong grasya, at italakad mo ko kening kainan ko, huli na ning sinta mo, yanasa. Ginukong Diyos, may kasala ko po, sisisi ko pong mataktak yung puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, datangke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing loob mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldongeni. Ang po patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Mangya mo kaya pa isawol kin tukso, nuni ikaabos mo kami king sablang marok. Amen. Dinayala
Ing kapulong estasyon, ing pangalubas ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo at layon popurian. Uli ning malmong Santa Cruz sinatbus mo ing yato. Pamibule. Keting kapulong estasyon, gunaman mo bininyagan. King detang mga roka o Diyos, linubas ding ginutamo king arapan ding dakalataw, karing king bundok ning Kalbaryo. Panalangin. Ginukong Jesus, ipaniga po ko keko, king pagkalaman mo kusang maragula pamiyaku, king kalukan at masapsap, apami sakwil king bandi keting yato. Antining ika po, tinulot mo ing linubas dakang alang lunus, detang tampalasa na tao. Mabiyasa ko namang sang maglubas, king baging milalalo, at dapat apami kasala, king uli mo, yanasa. Ginukong Diyos, mi kasala ko po, sisisi ko mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Hipami at syukabanwami sambanyang lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kawanan mi king aldoldo, ibigay mo kaya kami king aldongeni. Ampon ni patawad mo, kaya kami ring sala mi kaya ko. Anting pamamatawad mi, kareng mi kasala kaya kami. Mangay mo kay Paisaw, kintuksuno ni Kabus King Sablang Maro. Amen. Ing kalabing metong ay estasyon, ing pangapako ng Jesus, King Cruz. Sa sambanda ka po Kristo, at layon popurian. Uli ning malmong Santa Cruz inatbus mo ing yato. Pamibule. Keting kalabing metong ay estasyon, ganakan mo bininyagan. King keti ro pinako, King Cruz, ding bitis nat gamat Jesus, at penandaman ning nga malayinduna, king mumunang pokpok ning martilyo, mighimateya, king lungkot na. Panalangin. Ginukong Yesus, agyang atikang makapako king krus, mipnong kamuran at may ngasira katawan, papasyag ko king ikang Diyos ko, ikang ari ko at ikang mengat buskanako. Antimong Diyos ko, sa sambanda ka, king mabihe kasalpantayanan, antimong ari ko, gagalangan da ka, at yayain ko kaya kaing sablang at yukako. Antimong mengat buskako, palsentanda ka king mabilog kong puso, at magdawon kong lubos keka, yanasa. Ginukong Diyos, mikasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Hipami at syukabanwami sambanyang lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may pamintuan ing lub mo keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiyam mo kaya kami king aldongeni, ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi kare mi kasala kaya kami, emo kaya pa isawol king tukso, no ni Kabus King Marok. Amen. Okay.
kalabing at duwang estasyon, ing pangamate ng Jesus king krus, siklod tangan po, at king kataymikan ding kekatang puso, migunam tamo, kaniting estasyon. Sa sambanda ka po Kristo, at layon poborian, Uli ning malmong Santa Cruz, sinatbos mo ingyato. Pamibule, keting kalabing aduang estasyon, gunaman mo bininyagan, kingin yang makapako ni ing ginuta mo king krus, ding marangang o Diyos, binangon de ing krus, at king pangabulusok na king gabun, mengayat siyatngan ing mabilog ng katawan. Panalangin. Ginoo kong Yesus, mete king krus, king uli ko, liguran mo ko pong maygit king keka, uling mebisa kang mete, bamo kong akabus, ilugod mo sa po kako, ing me king kasuywan keka, mate king sinta mo, mate king kaburyan mo, at mate kayabe mo king kekang krus, yanasa. Ginoo kong Diyos, mikasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluwan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuaning lub mo kaya ti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldoy, biya mo kaya kami king aldongeni, ampon ni patawad mo kaya kami ring sala mi kaya ka, anting pamamatawad ka rin mi kasala kaya kami, mo kaya pa isawul king tukso, dunay kabos king marok. Amen. Ing kalabing at lung estasyon, ing pangakuldas ning bangke ng Jesus king krus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon pupuryan. Uli na ning malmong Santa Cruz, inatbos mingat, pamibuli. Ketiking kalabing atlong istasyon, gunaman mo yung bininyagan king Diose, ilang Nicodemo, kildas da king krus. Ing malabang kening ginuta mo at mapaglulus ng Indo, pinanggap ka rin takden. Panalangin. Ginoo kong Yesus, amete king uli ko. Sa samban kepo at gagalang ing kakamal-kamalan mong katawan ang makahilig ka rin takden ing mapamakalulong Indo mo at panigapo ko kaya. King pakamalan mo ko, king matakta ka pa magkalungkot, king dapat na pamisakit, kaya ka at king hindo mo. Huli ng kasalanan ko at luguran mo ko sa ang grasya abang kung alarin ng biya ko, yanansa. Ginoo kong Diyos, may kasala ko po, sisisi ko pong matakta, king puso kong pakaluluan mo ko. Ipami at sukabanwami sambanyeng lagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, mi pamintuan ing lub mo keti sulip antibanwa. King kakanan mi king aldoldo, biyam kaya kami king aldongeni. Ang papoy patawad mong kaya kami, masala mi kaya ka. May kay paisaw, kaya kami. May kay paisaw kaya sa ito. Tukso, kapos mo kami king marok. Amen. Okay.
Ing kalabing apat ay estasyon, ing pangakutkot ning bangke ng Jesus. Sa sambanda ka po Kristo at layon popuryan. Huli ni Malmong Santa Cruz, inatbos mo ing yato. Pamibule. Keting kalabing apat ay estasyon, gunaman mo, bininyagan. King keti yamikutkot ing malabangke ning ginuta mo. Panalangin. Ginoo kong Jesus, ipaniga po ko kaya ka, king pagkalam mo ko sa apong grasya, ban makidame king lasa mo, at nung miras na yung oras ning kamatayan ko, malyari na ako sang numabang king ligaya mo, ing kaya kang krus yang mag-ari king biya ko, at takap ka ko king pikot-kutan ko, bakong subling me at mga intulid lungog king kayayan mo, yanasa. Ginoo kong Diyos, may kasala ko po, sisisi kong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at syukabanwa mi sambanying lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintwa ning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, biya mo kaya kami king aldo ngeni. Ang poing patawad mo kaya kami, ding sala mi kaya ka. Anting pamamatawad mi kareng mi kasala kaya kami. Mangye mo kaya pa isaul king tukso no na ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Ing kalabing limang estasyon, ing pamanyubli ng mebye Jesus. Sa sambanda ka po Kristo, at layon popuryan. Huli na ning Malmong Santa Cruz, sinatbos mo ing yato. Pamibole. Wawakasan tayo ing pamigunam, kim pangasubli ng mebye ning Ginoo, agkatana katamong etama natili king kasalanan, kalupan ning Ginoo, bumangon tamo king pangalukmok na, italakadya imbye Kristiyano. Panalangin. Ikpaming at yubanwo, manano sana, ikaming migunam king kasakitan, kamatayan at pamanyubli ng mebi Jesus. Mikap mong kami king kapanayan at tula nimbye, ning kayang bye. Matibe manalik king kayang pamanatili bosalmi at king kayang upaya. Tagkil kaya kami, turo kaya kami, manulo kaya kami, mamatawad kaya kami, ampong misan metong kaya kami. Mikasika ng kami sana at upayang miyatad, king kayang lugod, ampong kapayapan, karin sablang taong akatagpumi at akayabemi. Itiya nga duwan mi, king lagyo ng Yesus, akya kaming Ginoo, manggamang king alananga, yanasa. Ginoo kong Diyos, mi kasala ko po, sisisi ko pong mataktak king puso ko, pakaluluan mo ko. Ipami at syukabanwa mi sambanying lagyo mo, datang ke kaming kayarian mo, mi pamintwa ning lub mo, keti sulip antibanwa. Ing kakanan mi, king aldoldo, ibiye mo kaya kami king aldongeni, ampo yung patawad mo kaya kami ding sala mi kaya ka, anting pamamatawad mi karing mi kasala kaya kami, mangye mo kaya pa isawul king tukso, nuni ikabos mo kami king sablang marok. Amen. Ding panalangin ng San Ignacio, kaladwa ng Kristo, Pabanalan mo kami, katawa ng Kristo, ikabos mo kami, daya ng Kristo, pasawan mo kami, danum king katalindikinga ng Kristo, linisan mo kami, lasa ng Kristo, pasiknangan mo kami, o mayap a Jesus, pakirandaman mo kami, kilubding sugat mo, isalikot mo kami at mo kaya paing tulutan ng mikawani keke ka. king maroka kasalang, Ipanwalo mo kami, king oras ning kamatayan ko, ausan mo kami at saupan mo kaming lumapit kaya ka.
Barakang purian kaya beding kekang banal, manggaman king alananga. Yanasa, Kordero nin Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. patawaran mo kami. Kordero nin Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Kordero nin Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Ibiyem mo kaya kami ing masampat a kamatayan. Manalangin tamo, talakad tapo. Ginuko, ampat mong birian mo, king ing kabanal-banala ng daya ning bugtong mong anak, pabanalan me ing krus sa penat bus na kaya kami. Paniga pumipu keka, king pagkalaman mong mitutula, king pamanampon mo, detangan magkapilit mo rin at parangal, king mesabing krus, huli ng Jesucristong ginumi. Yanasa, Bayo po'ing tauling bendisyon, kay bat na po niti, agkatanda kayo po, ikayo pong mikyabe kaniting dala ning krus, at intamo pong misa, at tukine po, kay bat na po niti. At king daratang pong Miyerkules, pupusan tayo po, inke katamo pong pamigunam, kimbening ginutamong Jesucristo, kambening pamagnyapat, kaniting banaladapat, ing dalan ning krus, keti po, itang abak amaranon. Dawentala po ring schedules po king kilwal para po karetang specific schedules ning way of the cross, itang ganingaldo, keni po king barangay San Jose, pabalik po, keti king pisambantamo. Sana po at mikitikit tamo king daratang pong Miyerkules Santo. Hingi naman tabaya kaya kayo. At kaya ka, antimori. At bendisyonan ako nin Diyos, ipang mayupayan tutuking lagi ning ipa ning anak, amponing banal a Espiritu. Amen. Humen ako, king kapayapan. Salamat kay Diyos.
Hanggang mayariya po imisa. At agkatanla po ring malda na makyabi at tamo pong makibat karendalit, panalangin at kanta kabang magmisa. Dakal pong salamat. Ngini po mag-orasyon tamo po. Ingang heling kinupe pagmalwane. Let us pray the Angelus. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh, And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God, That we may be made worthy of the promises of Christ. let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ, your Son, was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Maya pakapanapong po kaya kayungan. Mitipon tamo po ngeni, batayang samban, purian at pasalamatan, imalugod at mapamakalulong Diyos. Kaniting Santa Misa, pasalamat la po ding makatuki. Ganakantala naman ding kaluguran tamong mayangon na be, lalong-lalo na di, Carmel Sanchez, Crispulo Pamintuan, Francisca Pamintuan, Marcelina Torres, Silvestre Balatbat, Jeffrey Balatbat, Jose Balatbat, Ignacio Balatbat, Goido Balatbat, Normita Balatbat. Pangadi tala ding sablang kaladwa, lalong-lalo na ring mga ilangan yung pakalulo ning Ginoo. Ig magbisa tamo po, Reverendo Padre Jasper Lawrence C. Sanita.
Makatipon tamo pong ngini, king lagyoning ipam, paninganak, ang paning banal espiritu, Amen. ing ginuman tabaya kaya kayo. At kaya ang timurin. Maya pagat panapon po kaluguran kong kapatad. Maya pagkapanapon ko amang. Kaniting biyernes, ning kalima ng Domingo, ning panahon ning Kwaresma, ausan taya iting biyernes sa iti Viernes de Dolores. Lumapit namo king hindu tamong birhen. Ban kanita tutupin, ilapit na katamo naman, king anak na iginutamong Jesucristo. Ban kanita akawangis taya, at mikapuso tamong kalupana. Bata mong ngini maging karapat dapat magmasusi karet ng misteryo, sumisita mo ka rin kaya katang kasalanan, at manigapuking lugod at pakalulu nin Diyos. Ikatamongan po magkumpisal ko. King Diyos, sumayupayan totoo, at kaya kayo kapatad, uli may kasala kong bina, kinisip pamano at tapat, at mayalawang kakulang. Uli nitay pa nagapuko ka sa Tamaryang Kapilanman Birhen, Teresa Blanc Angela po Santo, at kaya kayo kapatad, ipanalangin ko, King Diyos sa ginutam. In Diyos sa mayupayan totoo, pakaluluwa na katamo, king pangapatawa daring kasalanan tamo, idala na katangan sana, king biye alanhanga. Manalangin tamo. Hoy paming mayupaya, ipagkalog mo sana kaya kami, ing kapatawaran mo, at iligtas mo kami, king pangaalipan ning kasalanan. Etiadwan mi, kapamilataning ginuming Jesucristo, anak mo, amabibi at magari kambe mo, at ning banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman, king alananga. Amen. Pamamasang iba't king libro ning propeta Jeremias. Ding sabla, daramdaman ko lang bubulong. Makapadurot kaya katamo ing makapangilabot. Isumbong tayo karingatsu king kayupayan. Agyan ding matalik kung kakaaduguran, manenayala ing kakong pangabagsak. Ngarang sasabi, marahil akwa ng malindang, kanita arakap tayo at apag-benggansan. Dapat ikaginu, at syuka siping ko, masikan ka ampon mayupaya, at detang ka ko maglupig mga buwala. Mga pakarinela alangangga, uling ela malyaring magtagumpe, ena makalingwan kapilanman, ing karelang kamarinayan. Dapat mayupayang ginu, kingalang pamangabiran, taong makatuliran, kaya kalang panyubukan.
Balo mo, ingat siyo ka ring pusura at kaisipan. Inya paboren mong akit ko, ing pamagbenggansa mo, karing kalaban ko. Uling karing gamat mo, karin ko binili, ing nasa ko. Pagkantaye, ing Ginu, puryanye, ing Ginu. Liligtas na la, ring magigipit, king upaya, daring taong, emayap. Ing amano ning Ginu. Salamat, King Diyos. Gino, ibuklat mo ring matami king katutuan dikil keka. Gino, ibuklat ring matami king katutuan, dikil keka. Kalguranda ka o Gino, ikay kakong magdepensa. Kako ing Gino antiyang batong maragul ay mawugon. Antiyang pader amatibe ababye kaligtasan. Gino, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Ing kakong Diyos, batuya waring matibe ang magdepensa kako. At antiyang kalasag ko, puriyan niya ing Gino, ngakong kukulisak at miligtas ko karing sablang kalaban. Gino, ibuklat mering matami king katutuan, dikil keka. Makagapos ko karing tali ning kamatayan. Tatangin ako ding masalusong agos ning kasiran. Mitas ko king bingit ning kamatayan, at tsunako king oras ning kawakasan. Gino, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Kaniting kipit kong kabilian, ing ginuyang kanakong inaus, king templo na, kakong boses timdab na. Kakong saingsing, miras, king panamdam na. Gino, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Ginuya yung amano nin Diyos, Kristo yung sasalbag pini. Ding sablang lalapit kaya, miela manggaman, king alangang ka. Ing ginumantabeya ke kayo, At kaya pa antimurin. pamamasaking mayap abalita agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka o Gino. King panahon na ita, pasibayo lang di namput batu, ring hudyo, bareng basibasan. Inya sinabi na karela, pepakitanan da kayong dakalamayap adapat ibat king ipa. Sano kareting sangkan ning pamamasibasyo kanako. Pekibat da, babasibasan da ka, uli na ning mayap mong dapat. Nune uli na ning pamaglapastangan mo kin Diyos. Uling magbansag kang Diyos kabang metong kamong tao. Mekibat ya, Jesus karela, ewari makasulat kingke kayong kayutusan, sinabi ko, Diyos kayo.
Nung ausana lang Diyos ning kautusan ding taong dinena ning Diyos, king amano na, malyaring payalian ning kasulatan. Pinili na ako ning ipa at tinubod keti king yato. Makanano yung sabi ka na kung ngeni, ing lalapas tanganan king Diyos, uling sinabi kong ako'y anak ning Diyos. Nung ekola daraptan, ding parapat ning ipako, kayo sukat manwala kanako. Nung daraptan ko la, agyang kayo manwala kanako, karing mumang dapat ko, sukat kayong manwala, ban abaluyo, at aintindihan, kinging ipa at syukanako, at ako, at syukukeya. At pasibayo rin, pekikwanan dakpa ni Jesus, dapat ikwana lang apang ilagan. Pasibayang minta Jesus king kasumangit na ning ilog ning Jordan, king lugal nung nuya minunang meminyag ihuan. Menatiliya ka rin, at akalang tao ring minta kang Jesus ngara, alayang depat na milagro iwan, tapot tutu ing sablang bage sinabi na tungkol king taong iti. At akalaring taong menwala kang Isus ka rin. Kaluguran kong kapatading mayap ng balita ning Ginoo. Papurihan kaya ka, O Kristo. Pasibayo po, good afternoon po kaya kongan. Pagigiliti naman po rin kasiping yung good afternoon. Nga ako po nandin king panumpisaning kaya katamong misa, Ngeningaldo, ing kakatamong Santa Iglesia, traditionally, we celebrate today Viernes de Dolores. Biyernes, nung nuka rin, pigugunaman tala, ring pitong dolor, ningindong Birhen Maria. Ako po, tao ko Dolores. Nyapin iting kapiestan at kapigaganakan, malapit ya po ka na ako. Para po ka ring magdebosyon kingindong dolorosa, ausan taya, ingindong Birhen, as the weeping mother. Ing indong manangis, ampong magsalbat. The crying one. Pero nung lalawenta mo po, emo po metong ing bansag abinyeta mo, keting Virhen amanangis. Yes, we call her Mater Dolorosa, or the sorrowful mother, but we call her too Mater Angustia, mother of misery and anguish. Emo po adwa, atin pa, Mater la Soledad, mother of solitude, ina na tahimik at mag-isang nananangis. Karakalda pong titulo, different names and titles pointing to one particular reality. At ano po ito? Dolor, sorrows, pait, sakit, lungkot, ampong tangis. Dakal po kaya katamong Pilipino, atin lang malala madevosyon King Virhen Dolorosa. Kalupa na moning atin tamong malala madevosyon King Jesus Nazareno, o kaya King Santo Intiero. Keti po Angeles, o itamo, kalakbangan niya mo, ing apong Mama Kalulu Shrine. The question, why such a devotion? O ba't mo atin malala madebosyon? I think because emotionally and spiritually, we can resonate and relate with these images of passion and sorrow. Atin kang mabayat,
apupusanan king bie, ing Nazareno, kalupame, magdaladalayang mabayat a krus. Panamdam mo, alang bie, iyapong mamakalulu, imahine, ning mete ginu. Manangis ka, malungkot ka, ing Virhen Dolorosa, mekad kawangis me, kikyakya mo naman. Through these images of passion and sorrow, we feel close to our Lord Jesus and to the Blessed Mother. For we believe they share with our pain, with our grief, with our sorrow. Metong pong linya, one line from the old Latin hymn, Stabat Mater Dolorosa, puts this truth beautifully. Nga na po, ning matwang kanta, translated in English, can a human heart refrain from partaking in her pain? Balo at kilala na ning puso, ing kalupa ng pusong manasakit at tutong malumbe. Pero baluan niyo po kaluguran kong kapatad, ingindong Virhen ning Dolorosa, ene mo larawan ning pamagsalbat ampong pamanangis. Nune indong Birhen ning Dolorosa, metong yang larawan ning tetagan, metong yang larawan ning matibe kasalpantayanan. Uling pong kareting titulo, atin mo naman metong titulo apapakit kaniti. Nanoy po iti, Stabat Mater. Ing buri ng sabyan, ing makatalakad ay ma. Bakit po? Uling lalam ning krus ning ginutamong Jesucristo, ang Birhen Maria, mahapdi man ang puso niya, mabigat man ang kanyang pasanin, lungkot at luha man ang bakas sa kanyang mukha, pero nanatili siyang nakatayo sa ilalim ng krus. Despite this, she remains to be depicted as Stabat Mater, meaning the standing mother, nananatiling matatag, nananatiling naniniwala. That is why we celebrate Viernes de Dolores, not only because of the realities of grief, sadness, and loss in our lives, but also we celebrate this day because of the reality that there is consolation, there is hope and joy as well. One quote says, "We can never taste life's sweetest joys unless we also taste life's bitterest sorrows." Aintindihan tamo at akakit deting bage-bage kabamilatan ding katumbalikda. They're opposite. For example, if you want to know the real meaning of presence and gain, kailangan mo naman you learn to experience the meaning of absence and loss. If you want to appreciate the light, you must experience first even a little bit of darkness. Totoo, numburita mo nga intindihan ing tula, kailangan mo naman paki-intindihan tamo na ing biye atin niya naman sakit. Mary's life and our Lord Jesus Christ's life is all about this.
Lalam ning krus, ingindung dolorosa, eyamo induning dolor, nune mo naman indune ning konsolasyon. Our Lady of both sorrows and joys. Sisters and brothers, as Christians, we do know that our life is not all sorrowful mysteries. It comes with joyful, with glorious, with luminous mysteries as well. Imbiyatamon timong Kristiyano, amo bukod Biyernes Santo. Nune dakal pamikatagon king iti, Domingo nening pamanyubling niye mo naman. Bakit mo po? Uling nung patsyekabang biye mo, kilala tamo mo itang masaya, itang manawa, ampon payapa, at lilele tamo itang sakit, itang pait, itang pamanangis, imburino sa biyanetaya lubos sa intinjan, imbiening ginutamo, ampoing indu. Etamo balo, king ing sakripisyong pegdalana ning ginu, yapining mekay biye, kaligtasan ke katamo. King lagyu ning lugod ning Diyos para king tao. Amen. So today's remembrance should send a clear message to all of us Christians, to all of us following the Lord, that there can be no Christ without the cross. There can be no Christianity without the Calvary. Kaya yan, nyapin yung pigmasusyan tamo panan din, dalane ning krus. Dala ning kasakitan, pero mapupusking kasakitan ng pong kamatayan. Nuneti, manyundu, angga king miras, king pamanyubling mebye. Ngayon pong Biyernes de Dolores, we are called to pray for ourselves. That when painful and sorrowful moments do come in our lives, we may learn, just like our Blessed Mother, to stand our ground and just keep on trusting, keep on hoping, keep on loving no matter what. Just like Mary, induning dolor, induna naman ning konsolasyon. O Mary, our mother of both joys and sorrows, pray for us and for the whole world. Amen. Talakad tapo. Kakaluguran, himi pa kong Kristo king krus, metong yang sagabal karing dakal, at lubos kamuritan karing aliwa. Manalangin tamo king Diyos, ban buklat na laring kaya katamong mata, at atuklasan ning kayang dibinong kabyasnan, nga tamong ining manalangin Gino, buklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para ka ring minuna king Santa Iglesia, alalasanang patanat mititimid king ing Diyos, makamalya dapat marayu, nunay at mismo busal tamo, ipanalangin taking Gino. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka. Para ka ring manimuna, karing gobyerno, mabilog ayato, era sana kakalingon, king saglang bagay gagawan tamo, sagrado o secular, ating espiritual at ulinita alang anggang kararasan, ipanalangin taking Gino. Gino, ibuklat mo ring matami, king katutuan dikil keka.
Para ka ring sablang magmasusi kaniting kwaresma, ni kalalulasan ng maragul kamalayan king kaburianing Diyos kaya katamu, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Para kaya katamong inampun ng anak ning igpa, palabunga na sana ing kasalpantayan ng tamo kaya, ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Ngeni po at buwan tayong sarilitang kapagnasan. Ipanalangin taking Ginoo. Ginoo, ibuklat mo ring matami king katutuan, dikil keka. Hoy pa, di nga ting ketasan, tingyan de at hanggang buring tanggapan, ing anak mo anting karelang talapangabos, ami katawan tao. I kami sana parati miyang papasyag, anting ke kaming ari, ampon talapagligtas. Waling mabibiyay at magari manggaman kingalananga. Amen. Manalangin kay kapatad, baning kay kaming daon matanggap ya, harapanin Diyos ipang mayupayang tutu. Tanggapan na sanang ginulitin daon kareng gamat mo, king ikapuri at kalgay ng kayan lagyo, king kakatamang kasaplala at ning mabiglog ng Santa Iglesia. Hoy pamimiglalang dingay na daraon mi, king kaya kang altar, so pandake sanang magkami talananggang kaligtasan. Tiadwan mi kapamilatan ng Kristong ginumi, Amen. ing ginuman tabi ake kayo. At
kaya ka antimo. Iyat nayo ring pusoyo, Kaya't nano king Gino. pasalamatan tayong Ginoo Dios tamo. Iti karapat dapat at matulit. Tunepin karapat dapat at matuli din pasalamatan da kang parati. Numan karino ipa Dios king alanang galubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi, ing pamaylasan ing kekang anak minyesikanan para ipasyag ning metoyato, ing pamangabos karing sabla. Arapan ning kekang kamalan, kulang laring amanong yapse, ring kekeng dila, para king lugod mong mayupaya, ameyakit kapamilatan ning krus. King krus mi bulalag, ing kapatawaran ka ring tao. King krus migtagumpe ing Kristong pinakura. O linita kang bering sablang koro ring anghel ka rin banwa, daralit ming kekang ligaya lain makyabel ang tuknang, king pamamye kapurian keka, at ngaming ang kakanta. Tunay kapin balalay pa, iking panibataning sablang kabanalan. O linita pagparalampumi, pabanalam mo sa reting aing king spirito mo. Ban para kaya kami malyari lang katawan, ang pondaya ning ginuming Heso Kristo. Bay mi daon kusang lup kim pamaylasan at kamatayan, kinwaning tinape, pepasalamat yakeka. Pirasone, binyene ka rin kayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, hikongan at kananye, iting ka na akong katawan na midawon para kay kayo. Makanyan mo naman kay Batning Apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat keka, at binyaning kalis ka rin kayang disipulo, nga na. Tanggapan niya iti, hikongan minumko kaniti. Iting kalis ning kanakundaya, indaya ning bayot alananggang tipan, amibubu para kay kayot para ka ring sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan, daptan niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ing misteryo ning kasalpantayanan,
Hinyangin ni gaganakan mi ay paing kamatayan at mamanyubli ng mebya ng anak mo, daraon mi at kay tintinapin ng biye, ating kalis ng kaligtasan. Lain mo yung pasalamatan kayong pepalirian mo kami matampang talakad, arapan mo ban sumuyo keka. Mapakumbaba ming pagamma mo, kingi kami ang sana misulusulo, king katawan na dayang Kristo, tipuna na kaminting metong, ning banal Espiritu. Ganakan me o ipa, imbanal a kapulungan mo makalaganap king meto yato, pan mi ganap king lugod, kambe ng Francisco, ake kaming Papa, Florentino, ake kaming Obispo, ding sablang pari, among Noli, among Meg, among Mark Anthony, ding relihiyoso at relihiyosa, ating mabilog mong balayan. Ganakan mo lang naman ding kapatid ming pepainawan at maninayang sublimye, ading sablamyango na biye, tanggapan mo sana kimaligaya mong harapan, pakaluan mo kengan. Gawan mo keng karapat dapat magkamit kimbela nangga, ban kayabe ng Maria, ing Virhen indunin Diyos, kambe ng San Jose, ing kayang sposo, kayabe ring apostol at ding sablang banal, at tinupad king malmong kaburian kay kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Hesu Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambena at keya, ipang mayupayang tutu, kagumning banal Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman, king alananga. Ngeni itamong anak ning Diyos, itastala ringke katang panalangin kingipa. Ikabos mo kami o ginuking sablang marok, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, paan king kasopan ning kekang pakalulo, parati kay mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manaya kami kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo, kaya kaming talapangabos.
O Ginoong Jesucristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiye ko kaya kayo. Emo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo yung kasalpantayanan, ing kaya kang banal na kapulungan, at pamayapan men pambilugan nagpangking kaburian mo. Ika mabibit magari, manggaman king alananga. Ing kapayapaning ginuman tabay sa kapilan man kaya kayo, At kaya ka antimurit. ngayon po malugod tang pagkaluging balang metong ing kapayapan. Nyoing kordero ng Diyos, nyoing milalako king kasalanan ng yato, mapalad la retang mayayaos, kaniting apunan ning kordero. Ginoo, e kumatampang tanggap kaya ka, dapat ikasming amano mo, kumayap na ako. Ing katawan ng Kristo, Amen. Para king organisadong pamakinabang, tukyan lareng CGC o Asirets ng nukarentamo maglinya. Baydahan niya pa rin po at tala ng sasabing Amen. Salamat po. Lord.
Manalangin tamo. Hoy paming malugod, parati misanang tanggapan, impamaglingap na niting sakripisyo, idayo na kaya sana king sablang kaligaligan, at sopa na kaming makapagyagom, kay magligtas ke kami. Tiadwan mi, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ditak mo pong announcements regarding this Sunday, Palm Sunday. Muna po, king kilwal po atin pong magdindang palmeras. Ne po, malyarin ako pong sali, kay ba't na po niti, ba't iti po yung magamit king daratang Palm Sunday. O kaya, I think you can order king kaya kami pong Holy Rosary Parish Office. Pero nung alin naman po, atin mo naman po king daratang ng Domingo. Pag anakamo po na sana po datang tamo po on time king daratang pong Sunday, karing misa. Bakit po? Uling pong impamamindisyon palaspas king mumuna ning dake ning misa. So after the Mass, deta pong mitawli, ala pong pamamindisyon palaspas. Uling pong king mumuna ning dake magawa. So yung gawan niyo po, paninayan niya po kantay tang katuking misa, tuki-tuki naman po rin. Ban kanita mabendisyon niya, in kaya kayong palaspas. So ban kanita, mas malagwa, I ask you and I would like to remind you to please come on time this coming Palm Sunday. Pasibayo po magrasya at makabaldugang maleldo adaratang kaya kayongan. Hingi naman tabi kaya kayo. At kaya ka antimo. Bendisyonan ako nin Diyos, ipang mayupayan tutu, king lagi ning ipaning anak, ampo ning banal a Espiritu. Amen. Misa tamo, mi daon ne, umen ako, king kapayapan. Salamat king Diyos.